بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь суннат ат-тасбихь Ӏинда ат-таӀаджжуб бохуш дерг дуьйцур ду вай. 295-гӀа суннат ду хӀара. СубхьаналлахӀ алара цецволчу хенахь цхьана хӀуманах, цхьана хӀуманах тамаш бечу хенахь, субхьаналлахӀ алар суннат билгалдийр ду-кх вайна хӀокху муаллифо, жайна яздинчо. И Делан ницкъ ла хьудуда лаха боху. Цуьнан чаккхе яц хьуна, доза дац цуьнан. وما كان الله ليعجزه من شيء боху, في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хӀокху лаьтта букъа тӀехь, я стигланахь, я цхьана меттехь, и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала гӀорасиза вийр волуш цхьа а хӀума дац боху. И кӀелвуьтур волуш, цуьнга далур доцуш, цуьнан ницкъ кхочур боцуш цхьа а хӀума дан а дац, баккъалла тӀех сов шен Ӏилманца сов волуш, тӀех сов шен ницкъ кхачарехь волуш ву-кх и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба стагана дезаш вара хьуна боху. И бусулба стаг хила, даиманна Дала кхоьллина долу хӀуманна хьокъехь и ойла еш хилар. ХӀунда аьлча Дала кхоьллина долчу халкъан хьокъехь иза бусулба стаг ойла еш и хиларо, и Делан ницкъ чӀогӀа хилар кхин тӀе билгалдолу цуьнан тӀаккха. Ийман тало цуьнан, дог-ойла тало цуьнан, и Делан ницкъ кхин сов хилар билгалдолу цуьнан. Ахьа эцу хӀуманех лаьцна хьо ойле волавелча. ХӀунда аьлча и Делан кхоллам инзаре чӀогӀа бу-кх иза. Ткъа и ийманехь сов воккхур ву боху цо. Даржехь сов воккхур ву иза. وكان للرسول صلى الله عليه وسلم في ذلك سنن كثيرة боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьокъехь суннаташ дара хьуна боху дуккха. Царах хӀун дара хьуна аьлча боху кхо. Цхьа тамашийна хӀума дайча, тасбихь дора цо боху, субхьаналлахӀ алар цӀийнан. ТӀаккха иза а ду хьуна боху, цо гучудаккхар. Къера хуьлуш иза, и тамашийна долуш долу хӀума хир ма дацара хьуна, и Делан ницкъ бацахьара. И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала воцург оцу тамашийначу балхана ницкъ кхочур болуш цхьа да ма вацара. Ткъа и тасбихь дора цо боху тӀаккха. Иштта, бусулбачу нахера цхьа тамашийна хӀума шена дайчий, цхьа хӀума шена гуш даьлчий а. ТӀаккха Ӏадатехь газ долуш долу хӀума шена гайчий, бусулбачу стагера, иштта тасбихь дора цо боху. وكأنه боху يسبح الله الذي خلق الأفهام المختلفة. Стагера, бусулбачу стагера шена иштта хӀума дайчий, цо и тасбихь дара маьӀна хӀун дара хьуна аьлчи, Дала и кхетамаш кепа-кепара хӀора адамийн кхолларх тамаш беш, субхьаналлахӀ алара цо. Цуьнан суннатехь масал стенах ду хьуна аьлчи, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал кхийтира боху. Мединатехь, и цхьадолу некъаш тӀехь, и дуьхьал кхийтира шена боху. وهو جنب. Хи тӀедоьжна ша волчу хьолехь а волуш. Ай, и Абу ХӀурайра хи тӀедоьжна вара иза, лийчаза волуш. فانخنست منه боху тӀаккха. ТӀаккха ша къайлавелира боху Абу ХӀурайрас, иза Пайхамарна дуьхьал кхета ца лиъна. فذهب فاغتسل ثم جاء боху. ТӀаккха ваха а вахана, лийча а лийчина, шен дегӀа тӀера хи даьккхина, хьавеара иза. فقال, тӀаккха Пайхамара аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Абу ХӀурайрате: أين كنت يا أبا هريرة؟ аьлла. Хьо мичахь вара, хӀай Абу ХӀурайра? ТӀаккха вукхо элира: كنت جنبا. Ша хи тӀедоьжна вара ша, цӀена вацара ша, فكرهت أن أجالسك. ТӀаккха шена ца дийзира-кх хьоьца охьахаа, وأنا على غير طهارة. Ша цӀена воцуш, хьоьца охьахаа дуьйна, иштта томехь ца хийтира шена. فقال, тӀаккха Пайхамара элира боху, سبحان الله аьлла. إن المسلم لا ينجس. Бусулба стаг баккъалла а боьха хуьлуш вац, элира цо. Ай, хи тӀедоьжна валахь а, нахана юкъахь лелаш цхьацца хабарш хуьлу, хи тӀедоьжна волуш волу стаг хьоьх хьакхавелча, хьуна хи тӀедужу бохуш. Иза цхьа а бух болуш къамел дац и динехь. Ткъа хьо хи тӀедоьжна хьо валахь, хьо лийчина вацахь а, делахь хьо ша хьайн дегӀаций хьо цӀена ву, хьо боьха хуьлуш вац, кхечу хӀуманах хьо хьакхавелчий, я цхьана стаг охьахаа томехь воцуша, хьан дегӀ а боьха хуьлуш дац. Амма Ӏибадатна, ламазна, тӀавафна, кхидолчунна шена тӀера перз хи даккха деза цо. Иштта Анасех лаьцна дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулбачу нахаха цхьа стаг волчу дуьхьа зерате веара и боху. قد خفت, гӀелвелла вара и боху, цамгаро гӀелвина. فصار مثل الفرخ, хьозан кӀорни санна хаба а хебна дуьхьа, дӀавалла волуша, гӀелвелла, чӀогӀа вочу хьолехь вара и боху. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира цуьнга: هل كنت تدعو بشيء أو تسأله إياه؟ Хьо цхьа доӀа деш варий те, я и хьайна и доьхуш, аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаттар дира цуьнга боху. Ай, лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайна цхьа гӀо болх боьхуш варий те хьо? Я хьайна Дала цхьа, хьайна тӀехь ницкъ бан лууш, хьайна цхьа гӀо хӀума хила лууш кепара хӀума деххерий ахьа аьлла хаттар дича, оцу стага نعم элира боху, дийхира ша аьлла. كنت أقول, ша олуш вара: اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة. Везан Дела, я АллахӀ, эхартахь хьо шена Ӏазап дийр долуш валахьа цхьана хӀуманца, فعجله لي في الدنيا, алара ша. Дуьненахь сиха дехьа шена олий, алара ша, аьлла цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, سبحان الله аьлла. Юха тамаш бина-кх цо оцуьнан кхетамах, оцуьнан хьолах. Я кхузахь кхин маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, سبحان الله аьлча, и АллахӀ Дела, سبحان الله боху дош-м, и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала цӀена ву боху маьӀна ма дай цуьнан. Массо а кхачам бацарх цӀена ву иза, ткъа хӀокху меттехь и سبحان الله аларех болуш болу пайда кхин хӀун бу хьуна аьлча, سبحان الله, ма цӀена ву-кх и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала, цхьаьна дегӀана зулам дарх цӀена ву иза. Цхьаьна дегӀана хьокъехь харцо ярх цӀена ву иза, лекхара ву и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха элчано иштта элира-кх, سبحان الله аьлла, لا تطيقه. Лалур ма дац хьоьга, аьлла цо. Ай, ницкъ кхочур ма бац хьан. أو لا تستطيعه. Я гӀора кхочур дац хьан цунна. Ай, и Делера Ӏазап ла, я дуьненахь хилийла, я эхартахь хилийла, я хьо волчу хьолехь хилийла иза. Хьуна тӀехӀоьттина долу хьан хьоьгахь ла хьалхар ма дац. Эхартахь долу Ӏазап хӀетте а дуьхьал ла хьалхар долуш ма дац. لا تطيقه أو لا تستطيعه. Ницкъ кхочур ма бац хьан, я гӀора кхочур ма дац хьан, أفلا قلت, ахьа ала хӀунда ца алара: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم, я АллахӀ, ахьа лохьа тхуна, في الدنيا, дуьненахь, حسنة, диканиг, ай, кхузахь Ӏафият боху маьӀнехь лууш ду-кх кхузахь, والله به عليم, могуш хилар, маьрша хилар, Ӏазап хилийла иза, цамгар хилийла иза, я кхиболу сингаттам бала хилийла иза, эцунах хьо хьалхаваккхар ахь дехар, حسنة бохучун маьӀнаш Ӏеламнаха дукха даьхна. اللهم آتنا في الدنيا حسنة, везан Дела, я АллахӀ, ло ахь тхуна дуьненахь дика дерг, массо а вочу цамгарх, баланах лардар цу юкъа догӀу, وفي الآخرة حسنة, эхартахь дика дерг. ХӀунда ца алара ахь, аьлла пайхамар цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, эхартахь хила болу халонашех, Ӏазапех, баланах, сингаттамах, жоьжахатех хьалха а велла, ялсамане вахар, ша дерриге и حسنة бохуш долу дашо юккъе догӀуш ду иза. وقنا عذاب النار. Иштта ларде ахь тхо Ӏазапана, жоьжахатан Ӏазапах а, аьлла, и доӀа, вай массарна дойуш доӀа ду-кх иза. И доӀа хӀунда ца алара ахь, аьлла-кх оцу цомгуш меттахь волуш волу цомгуш стаге пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قال, тӀаккха боху цо дуьхьал: فدعا الله له فشفاه. Ткъа цо цуьнан доӀа дира, فشفاه, тӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала гӀоле хилла, дарба а хилла дӀавохуьйтира иза. وتعلم الصحابة, боху, هذه السنة. Асхьабаш Ӏамийнера хьуна хӀара суннат, боху, вай дуьйцуш долу. فكانوا يسبحون الله إذا رأوا شيئا عجيبا. Тамашийна болх шайна хезча, гайча, цара иштта и АллахӀна субхьанаху ва таӀала тасбихь дора хьуна цара, субхьаналлахӀ аларций. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь дала доккхо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, صلى رسول الله, ламаз дира цо боху. صلاة الصبح, Ӏуьйра ламаз. ثم أقبل على الناس, тӀаккха верза а вирзина, нахана тӀевирзира иза. فقال, тӀаккха элира цо: بينما رجل يسوق بقرة إذ ركبها فضربها. Цхьа стаг вара боху, бежан далош вогӀуш, лоллаш и далош вогӀуш хилла иза, إذ ركبها فضربها. Кхечу риваятехь, فأعيا, кӀадвеллера и, кӀадвелла, гӀорасиз хӀоьттина, тӀаккха вахана оцу бежанан тӀехиира и боху. فركبها, оцу бежанан тӀехиира иза, فضربها, тӀаккха туьйхира цо цуьнан боху. فقالت, тӀаккха оцу бежано элира боху: إنا لم نخلق لهذا. Тхо хӀокху балхана кхоьллина ма дац тхо, элира боху оцу бежано. Ай, хӀара бежанний, кхидолу бежанаш а тӀехаархьама кхоьллина яц и хьайбанаш. إنما خلقنا للحرث, аьлла цо тӀаккха. Шаьш охана дан кхоьллина ма ду аьлла. Ай, охана дечу хенахь, и коча хӀума а тосий, дегӀан лелада. فقال الناس, тӀаккха оцу наха элира боху, ай, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, гондахьа болчу асхьабаша элира, и тамашийна хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дийцича, субхьаналлахӀ элира цара. Ай, тамаш бина-кх цара, цецбевлла. بقرة تكلم аьлла. Ва бежан дистхуьлуш ду аьлла. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فإني أؤمن بهذا. Ша баккъалла тешаш ву цунах, ай, шега оцу малако дийцина долу и дийцар, فإني أؤمن بهذا, ша цунах тешаш ву, أنا وأبو بكر وعمر. Ша, Абу Бакар, Ӏумар ву цунах тешаш. Абу Бакар, Ӏумар кхузахь валавара бахьанаш хӀун ду аьлча, Абу Бакар, Ӏумара и элчано хьааьлла долу хӀуманах, массо а хӀуманах тешарехь дукха чӀогӀа тешаш хиларна, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан мел аьлла долуш долу хӀума бакъдеш хилла цара, бакълуьйш хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وما هما ثم. И шиъ цигахь ван ма вацара хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, ша теша, малако шега дийцинчунах, Делера и хиларна, и хабар бакъ хиларна ша тешаш ву цунах, ша теша цунах, Абу Бакар, Ӏумар теша цунах, цигахь хилла и шиъ воцушехь. وبينما رجل, аьлла, кхидӀа дийцира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. КхидӀа стаг вара хьуна боху, في غنمه إذ عدا الذئب. Шен уьстагӀий лелош волчу стага яхана борз тӀекхийтира боху цхьана уьстагӀана. فذهب منها بشاة. ТӀаккха оцу уьстагӀаш юккъера цхьа уьстагӀ дӀабадийра цо. فطلب حتى كأنه استنقذها منه. ТӀаккха и бежӀо, и уьстагӀий дажош верг оцунна тӀаьхьа а кхиъна, цуьнгара и уьстагӀ хьабаьккхира цо боху оцу барзера. فقال له الذئب боху тӀаккха. Оцу барзо элира боху оцу бежӀочуьнга тӀаккха: استنقذتها مني, шегара-м хьайн хьалха баьккхи ахьа и уьстагӀ. فمن لها يوم السبع؟ ТӀаккха уьш шаьш дуьсур долчу денахь мила хир ву царна, аьлла цо. Оцуьнан маьӀнаш масийтта кепара дина Ӏеламнаха, цхьаболчара يوم السبع бохуш долу, уьш шаьш дуьсур долчу де бохуш дерг хьалха цхьа Ӏийд хилла боху боху церан, лардеш оцу нехан. Оцу денахь шайн и той хӀума хилар бахьана долуш Ӏийд хиларна, уьш дӀакъаьстий шайн дажош долу бежанаш, уьстагӀий хӀума дуьсуш хилла церан боху, хьоьжуш да а воцуш, тӀаккха оцу денахь хийла акхарой тӀекхеча цара дӀаюуш, дӀатакхош, нислуш хилла дера, и يوم السبع и ду аьлла а ду, вуьшта кхунах кхин лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хийла адаман юкъе питанаш а даьржина, шайн даьхнега хьажа уьш мукъа а боцуш, и даьхни шаьш дисинчу хенахь, я церан бежӀой цаьрга хьовсуш боцуш, и даьхни шаьш дисинчу хенахь, мила хир ву царна оцу денахь хьажа аьлла-кх иза барзо цуьнга. يوم لا راعي لها غيري. Ша йоцург царна кхин бежӀо хир воцуш, и шаьш йисина йолчу денахь хьажа мила хир ву цаьрга аьлла, барзо элира боху. Ткъа пайхамар и дийцича, юха оцу наха юха элира боху: سبحان الله، ذئب يتكلم аьлла. СубхьаналлахӀ, ма хастаме цӀена ву-кх и Дела, борз ю къамел деш аьлла элира оцу наха тамаш беш. ТӀаккха къала, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: فإني, баккъалла ша, أؤمن بهذا, цунах тешаш ма ву ша, أنا وأبو بكر وعمر, ша, Абу Бакр, Ӏумар ма ву цунах тешаш. وما هما ثم, и шиъ цигахь ван ма вацара аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и дийцар дийцира боху. Цундела, فليكن شعارنا, вай а ваьшна марздина долчунах, вай динах, суннатех вай лелош долчу, вай амалех, Ӏадатех хилийла-кх боху кхо: التسبيح عند رؤية أمر عجيب. Тамашийна болх байчу хенахь, марзделла хилийла-кх вай боху и субхьаналлахӀ бохуш долу и дош ала, ولنا في كل تسبيحة حسنة, вай хӀора деш долу тасбихьехь вайна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дӀаяздеш дика хир ма ду. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.